A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammad ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Al-Mukarram, Muhtaram, yang mulia, yang terhormat para habaib, para tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, saudara-saudara kesemuanya rahimakumullah. Alhamdulillah, sama-sama kita manjatkan puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam hari ini kita bisa berhadir melanjutkan kembali majelis taklim kita, yaitu dalam rangka membaca kitab Mursyidul Amin. Salawat dan salam selalu terlimpah, tercurah kepada Rasulullah, keluarga, sahabat, seluruh umatnya ila yaumil qiyamah. Wa bihi qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi jami' ulumihi fid daraini, amin. Faslun, ay hadza faslun. Bermula ini satu pasal. Asbabu wujubi zakati bi'tibari muta'alliqatiha sittatun. Bermula segala sebab mewajibkan zakat dengan mengiktibar berta'alluqnya itu zakat, yaitu ada anam macam. Zakatun na'ami wan naqdain wa tijarati wa zakatur rikazi wal ma'adini wa zakatul mu'asyarati wa zakatul fitri. Pertama, zakat peternakan dan emas perak perdagangan, zakat harta yang terpandam, zakat segala yang diwajibkan sepersepuluh, zakat fitrah, jumlahnya ada enam. Lima nang bisa jadi usaha di dalam kehidupan manusia. Kalau zakat fitrah kan tu khusus badan. Kita seolah-olah Allah melajari kanapa jadi bezakat, karena labih. Maka disuruh labih. Lalu di sini dilajari bisa usaha tu melewati ternak, bisa melewati emas dan perak, bisa melewati perdagangan, bisa melewati mendulang kita atau harta nang tersimpan, terpandam, bahasa kita harta karun. Bisa jua melewati sepersepuluh zakatnya, yaitu tumbuh-tumbuhan atau makanan pokok. Salah satu daripada nang lima itu seolah-olah kita disuruh ambil. Karena apabila kita bujur-bujur berusaha, itu hasilnya pasti zakat. Amun inya bezakat, tentu orang tu sudah masuk di kata lebih daripada cukup. Nah, maknanya salah satunya karena dia Perintah berzakat tu berarti di dalamnya ada keberkahan. Cuma seluruhnya nah itu, nah, dari perkara terhubung kepada si kitanya awal berusaha, mudahan aku berzakat. Jangan awal berusaha aku seadanya. Jangan kaya itu. Seadanya itu urang nang kada berusaha. Tapi kalau berusaha harus selabih. Namanya juga kan berusaha. Diniatakan supaya bisa menghasilkan zakat, diniatakan nang kaya itu. Walaupun ibarat bahasa urang bahari, baisi paumaannya sedikit, tapi baniat, akhirnya bisa Allah merubah yang sedikit hasilnya banyak. Subur sekalinya. Nah, itu. Karena inya baniat tadi. Kita sabarataan nah ini kan salama antara umur di atas, karena percontohan Rasulullah tu di atas 20, 25 tahun, sidin diangkat umur 40 tahun jadi rasul, sudah kada bausaha lagi. Berarti antara umur 25 sampai 40 itu kalau bisa manfaatakan umur itu cepat sukses. Antara umur 40 sampai 60 itu sudah jadi bos. Artinya kada lagi kaya kita lagi muda. Karena ada perubahan sudah. Jadi maknanya manfaatakan umur, niatakan supaya masuk bisa bezakat. Sama aja Allah memberi dah. Cuma kita aja kadang-kadang tatahan di dalam kata saya secukupnya. Di situ tatahannya. Kalau di situ berarti kita masuk di dalam kata kada bausaha. Kada bausaha untuk lebih. Nah, tetapi kena coba aja umur 40 sampai 60. Nah, di situ uyuhannya. Karena di awalnya kada lebih. Itu harus diperhitungkan dengan baik, walaupun usaha kada memberi bekas, seluruhnya hanya nang terjadi dengan kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi selama masih hidup, Allah menyuruh berusaha. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا, فانتشروا tu menyuruh berusaha. Hadis Rasulullah tu ada إذا هم, nah itu di dalamnya usaha. إذا هم أحدكم, apabila mengingini, itu kan usaha namanya sudah. Nah, seluruhnya nah itu untuk di atasnya. Artinya untuk walaupun kita punya tauhid, umur berapa aja Allah nang menjamin. Cuma jangan sampai ada setelah kita tuha lalu kaya sedikit kaluh kesah dan menyesal karena di waktu muda itu tadi kada dimanfaatakan. Kalau sudah tuha ni saraba ngalih sudah, mata kada tapi hawas jua, Kita bajualan ngalih batahan pinggang duduk. Mata handak mangantuk aja. Orang tuha lagi muda gagah. Nah, di situ manfaatakan sebaik-baiknya. Kalau kada parcaya, takuni aja nang tuha-tuha. Saluruhnya kaya itu. Mbah kada kawa lagi kaya muda. Kanapa di sini ada bab zakat? Jaka kadada pang, berarti Allah taruh labih. Apain mambicarakan kalau duitnya kadada? Kan kaya itu biasanya. Bukan hanya kapada urang kaya nah ini, kapada urang saluruhnya. Coba aja kita bawa bacaan di urang nang wajib zakat tuh muslim, urang muslim. Nah, boleh salah satunya diambil. Kada harus badagang sabarataan. Badagang aja, siapa kaina nang mamakani kita. Artinya nang maulah padi, nang menjadiakan ada ikan, itu harus ada masing-masing. Nah, ini badagang, nah, ini turun ke pertanian, nah, ini turun ke perikanan. Nah, ini turun permasalahan dari nang taharat ni kita masih bandanya dalam tanah, emas, perak, termasuk batu bara. Nah, itu amun inya kadada ilmunya, ya kita seluruhnya malihat aja. Malihat, mandangar, untungnya urang inggan situ aja kita. Urang nah untung, saurang napa? Entah. Bah kaya itu kalo tah, handak sarik ja, padahal kan hiri, ujar, paksa ai untungnya, ujar. Urang nah untung, saurang kada. Padahal sama aja nih, babadan, bakapala, langkap, mata, talinga. Kanapa urang bahasil, kita kada? Berarti usaha tu maknanya kalimah yang sudah kita saring. Lagi halus dilajari ulih guru-guru kita mulai madrasah, sanawiyah, aliyah, baik pondok umum, baik yang swasta, pemerintah, sama. Napa kata mutiara bahari, barang siapa bersungguh-sungguh, man jadda wajad, wajada. Bersungguh-sungguh ia akan berhasil atau mendapat. Itu kada urang dudustaan, nya kaya itu mimang. Kasungguhan nah itu. Karena tadi seadanya kada sungguh kalo ta. Aku mudah sadikit, kada parlu bicara mudah. Kalau urang sungguh-sungguh modal tu babanyak kayanya. Urang nang ada-ada tu pang kaya itu aja sama. Bus bahari urangnya sini di Balikpapan nih bahari 10 ja tangan dibawa. Napa nih jadi buruh dulu empat urang. Apa maknanya? Karena kasungguhan bisa jadi bus. Kadanya napaan tu modal urang belakang bapikir. Itu rahasia hikmah atau kandungan ilmu ada bab zakat. Allah menyuruh urang muslim jangan sabarataan tartahan kepada kata zuhud. Tatahan di situ jangan. Zuhud itu bandanya ada, cuma kada marubah sabagai muslim. Kalau bandanya kadada, bukan zuhud namanya, itu orang fakir dan miskin. Duit ni ada aja, cuma kawa manahani. Kada indak, ini, kada indak mambuang-buang. Digunaakan nang bermanfaat. Zuhud ngarannya. Dasar kadada baduit. Lalu bakisah wan kawan. Napa jar urang, Cil? Ujar si Acil, aku kada tapi katuju lagi wan dunia ni. Memang duitnya kadada. Liur pina riguk-riguk aja. Duitnya nang kadada. Nah, itu lain ngarannya, gitu. Urang nah kancang aja duit, tapi urang kawa manahani. Manahani kalau kadada di dalamnya manfaat. Itu nang maulah bahasil. Sabarataan babarkah apa samuannya di situ aja. Kalau kawa manahani, duit tu panas. Bahasa urang bisnis, arti panas tu mun dikutii, bukah inya, tangan kita nang bukah, duitnya baranai. Karena handak manggunakan, nah. Kawa manahani, nah, manfaat aja dahulu. Nang digunakan, nya kada bamanfaat apa ya. Itu mambuang duit inya. Mulai duit tu kecil, zaman kita mulai 1.000 sampai 100.000 tu ada nilai. 1.000 tu dikali bulak-balik kita mambuang-buang bahasanya nih. Nah, apakah kita ada parlu 1.000 aja pang, tapi kali setahun banyak kahitungannya. Apalagi 100.000, apalagi 1 juta, apalagi 10 juta. Pahabisannya kapala lungur, kada barambut lagi, duitnya habis. Ya, itu sadih lah itu. Kanapa? Karena itu ya tata cara. Urang sebaik-baik orang muslim tarkuhu ma la ya'nihi. Ini rahasia zakatnya ini adalah meninggalakan yang kadada manfaatnya, kada kawa bazakat, kada kawa. Kalau kada kawa meninggalakan nang kada bermanfaat, hanya kawa pang. Dah urang bahuma tu awalnya napa tu mujahadah urang tu. Kalau di kampung maulah anakan tu lanting dahulu. Susun, cariakan nih bulanak jar urang tu di bawah sungai tu nah, banyalam cari. Hanyar paung timbul jadi anak banih ngarannya. Mujahadah tu. Kada ja aku yakin bah hambur banih tu tumbuh ai surangannya, kanyang ikan ganal-ganalnya. Jadi makanannya kada mau, ada tata caranya urang. Itu kan kaya itu nih bahasanya nih, di kampung, mun daerah gunung urang lain pulang tuh, manaradak jar urang. Tata cara nah ngintu, itulah makna manggunakan waktu kapada yang bermanfaat, hasilnya pasti panen. Karena kita kawa manggunakan waktu. Urang baulahan habanih kaina aja dahulu. Inya di kampung mulai bulan 8, karing sudah bahari tu, mulai sampai mata kaki dah sawah dah. Itu bulan 9, 10 tu sudah batanam. Aku bulan 10 aja, ujar badudi sidin nih. Urang bahan batanam, sidin nya batanam. Bulan 12 datang banyu. Air tu badalam. Urang mangatam sudah, bulan 11 mangataman sudah urang. Sidin balum lagi, masih hijau. Entah napa maknanya. Maknanya hidup ni ilmu nang urang sudah pangalaman itu kita ambil situ. Jangan dilimpati daripada itu. Itu garis merah dulu. Tapi kita mun lebih pada itu bisa. Tapi dilimpati jangan. Urang memang kaya itu. Napa banih nang dipakai 3 bulan 10 hari mangatam. Pasti ada sistem gitu urang. Ilmunya nah itu kan dipelajari. Nah, kaya itu jua perdagangan. Kita maulah badagang badahulu, mun kada tahu. Pasti ada ilmunya. Ilmunya ada garis merah nang kada bulih liwat pada itu. Hasil daripada perdagangan anda kaina kalihatan. Tapi kalau kita liwat, ya mana bisa. Isinya manfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya. Al-awwalu zakatun na'ami, yang pertama adalah zakat beternak haja bisa jadi urang kaya raya, maliwati hanya mangambala. Beternak haja dah. Tapi urang memang sungguh-sungguh. Wala tajibu hazihi zakatu ghairuha illa ala hurrin muslimin. Nah, ini bacaannya. Kada wajib zakat, baik zakat peternakan dan nang lain-lain daripada nang anam tu, kecuali kepada urang nang mardika lagi muslim. Kalau inya urangnya jadi budak, nah itu milik urang, jadi dirinya milik urang, usahanya milik urang, hasilnya milik urang. Siapa patuanannya? Lalu bagaimana mau wajib zakat? Kada beisi milik. Nah, ini urang merdeka. Lalu bausaha, maka usaha tu jadi milik kita. Kita tukarakan ka apa aja jadi milik kita karena kita mardika. Mardika di sini di dalam kata hukum, bukan seperti kita dahulu dijajah urang kemudian kita mardika. Lain itu. Itu penjajahan ngarannya. Nah, ini si kitanya. Kaya kita nang ini pang nah, apabila kita bausaha tangah harianan, usaha tadi hasilnya kita jua memiliki karena kita merdeka. Kita bausaha hasilnya urang lain, kada merdeka kita, itu bisa dinamai karena karyawan. Digaji urang ngarannya, gaji urang tu kita lah gawian tu lain. Apa nang kita kerja digaji oleh urang. Berarti apabila hasil pekerjaan kita itu urang nang manggaji ampunnya. Tapi itu pun disebut ngarannya pekerjaan. Kada bamodal nih tah. Wala yushtaratul bulugh fatajib minas sabi wal majnuni. Kada disyaratakan wajib zakat itu harus urangnya balig. Kada. Yang penting muslim. Maka wajiblah zakat walaupun harta anak kecil atau harta orang gila. Bagaimana masalah ini? Ada seseorang anak kecil tapi sudah menjadi bos besar. Sababnya napa? Dia mawaris. Mawaris urang tuanya. Urang tuanya meninggal, baisi seikung aja anak, maka nang seikung tu ahli waris. Seluruh harta orang tuanya menjadi miliknya. Bagaimana hukum? Sadangkan urang tuanya balum manzakati harta itu, maka wajiblah harta nang dimiliki anak itu manzakatinya. Kata sabi itu bagaimana? Sabi itu umur yang kurang daripada tamyiz, 7 tahun kurang. Tapi antara di atas 5 tahun sampai 7, di atasnya nah itu sudah tamyiz. Eta. Maka bagaimana cara manjakatinya? Kaluarga nang tatuha mawakili. Pangaluarannya dah, jakatnya saanu, bacatat dah. 100 juta zakatnya, bacatat dah. Kaina inya apabila sudah ganal, catatan tu dipadahakan. Nah, ini hartamu nang sudah dizakati. Si wakil tadi. Dan orang nang gila, adalah orang gila banyak bisi duit, ada. Sama permasalahannya. Bagaimana? Oh, sakalinya bausaha, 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 bahasil sidin. Orang yang terkaya di Indonesia. Talalu kaya, lalu utak kada sanggup melihat duit, takajut, pagat sabilah. Lu gila, mun pagat semuanya mati. Kada apa-apa nah itu. Cuma maknanya di dalam hukum agama, hartanya itu tetap wajib dizakati. Dizakati. Jadi hati-hati aja jua, harta ini bisa maulah urang gila. Bah, kada nang tajam-tajam tauhid bisa babahaya. Jangan dikira banyak duit tu tenang. Baganangan kada tapi kawa guring. Padahal sudah ditabung di bank, deposito pulang, artinya satiap bulan ada bunganya. Tahu lagi halal kah kada tahu jua, panting makan, kan kaitu bahasa urang tuh. Tapi tatap kada tanang jua. Di bank sudah maginnya di rumah. Turun kada wani, di kamar haja, makan diatari, minum diatari. Handak mandi kada wani jua, diulahakan di kamar, kamar mandi lawan WC-nya. Kanapa kena harta ada sakalinya di kamar tadi. Turun sadikit urang lain, cucu masuk, ma takutan banar. Pahabisannya surangan, surang, surangan, lalu pina mangalilu ai gila. Jangan dicuba-cuba nih, itu bisa stres pahabisannya. Baik aja asalnya, karena terlalu cinta, lalu sayang itu. Jar urang harta untuk digunakan hidup, bukan disayangi. Lalu dibagi tadi, usaha napa kita tambah modal untuk kehidupan kita, labihnya membantu agama. Kada mau stres. Tahu pahabisannya aku ni mati, harta aku tinggal. Apa yang dipikirakan ditinggal jua, jakanya dibawa kah urang labih. Kada, aku kaina biar mati bawasiat parnyataan, 1000 gin kada tatinggal, buat ka dalam kubur, ujar sidin. Urang kada mau, urang bubungulan mambuat. Labih baik kita makannya nah hidup nih, jar urang. Kaya itu sabarataan urang. Dibuat jua paling barapa jam, babulikan urang ada nang mambungkar. Hah? Ih, napa? Jar urang sidin mati jua. Kadada hukum mancuri urang mati nah itu aja. Hah? Lalu kaya itu aja. Bah, hancur. Kayapa hukum kita? Seperti ini. Seseorang mati, lalu tabuat parhiasan di kuburnya, wajib kubur tu dibungkar, diambil parhiasan itu. Hukum kita nih, kada boleh bawa napa-apa. Nang dibawa hanya manutup aurat, kain. Laki-laki tiga lapis. Tiga lapis tu boleh ditambahi bajuan, sorban. Parampuan dua lapis boleh ditambahi dengan sarung, baju, dan tukup kapala, kakamban jar urang tu, atau jalbab. Nah, tuhuknya mulai umur 20 tahun badagang sampai 75 tahun. Dihitung jikalau baibadah, nah ini dan nuntut ilmu, ulama besar sidin, tapi kada, cari duit aja siang malam, cari duit. Tapi udah mati nang dibawa tiga lapisannya, maka pamurahnya. Ujar hukum pabila larang kada bulih, kan jadi saraba ngalih jua. Sutra aja kada bulih, ujar hukum. Ada kain katun kan apa aja. Kain kaci nang pina jajai tu ranai jar urang ai. Uma dijahitakan mesin jahit kada bulih, ujar urang kampung, jahit wan tangan aja, ujar. Coba. Padahal cakap mesin jahit ja nah bagusnya modelnya, kada bulih, urang mati, ujar. Mesin jahit tu urang hidup, urang mati ini kada bulih baik. Nah, kalau bilang napa dah. Banyaknya urang bajual minyak harum nang bagus-bagus, kada, ujar. Kapur barus catuk urang, campur candana. Candana anuakan urang ka muka kita. Kulit. Kapur barus cang mandi, campur urang. Duit banyaknya baisi. Sama aja kaya urang pakir miskin jua sudah mati. Kadanya aku baulah nang tabagus, kada kawa, tatap dipajal urang ka tanah jua. Kalau pang baulah istana, kada kawa jua, tatap nah ka bawah jua. Kanapa? Karena di dalam hukum Islam kada boleh, harus wajib fardu kifayah. Ada fardu dikubur, dipatak, bukan ditaruh di atas. Dipatak itu boleh aja, sakadar yang penting patak ke bawah bumi. Kada handak tadi, diandak di atas kayu, kada boleh urang Islam. Diandak di atas gunung, kada boleh jua. Napanya diulah di atas gunung? Jaka diruntuh gunungnya jua. Iya, napa jua. Jakanya surga di atas gunung, cocok. Di atas pohon kayu tu surga, bah, cocok banar. Ini kada pohon kayu jua. Nah, urang Islam kada boleh. Tuh, jadi hukum tuh kada boleh, kada boleh. Gitu. Ada artinya kaparduan fardu kifayah. Kita kan bicara agama kita, kada bicara agama nang lain. Itu jadi ada kata pada harta anak-anak dan harta orang gila tatap wajib zakat. Tuh, baingat-ingat jua nanya. Wa ammal malu fasyurutu khamsatun. Adapun terhubung kepada harta partanakannya itu syaratnya lima. Ayyakuna na'aman saimatan baqiyatan haulan nisaban kamilan mamlukan alal kamali. Bahwa adalah binatangnya disebut na'am. Ada penjelasan bahasa nah itu sidin. Kemudian digambala, diternak gitu. Tetap binatangnya kada bakurang pang mati kan. Haulan sampai tahunnya, nisaban sampai hitungannya. Ini syarat zakat peternakan. Sampurna menjadi miliknya, milik pribadinya jua. Mun milik urang kada boleh jua. Fal awalu ayyakuna na'aman fala zakata illa fil ibili wal baqari wal ghanami. Yang disebut dengan na'aman itu peternakannya yaitu pertama unta, kedua sapi, ketiga kambing. Ayam awan itik kada tamasuk. Kadada tamasuk sini nah, kalau pang pian bagaduh ayam kada papa, kadada bazakat. Itik kadada jua. Kalau pang 1000 itiknya kada bazakat. Tapi mun pian jual bazakat am tah. Zakat perdagangan. Pian baisi rumah ayam, ulahakan pian rumah, dikurung ayam di situ. Nah, lalu ganal umur kurang lebih 30 hari pian jual. Nah, kaina masuk pulang, anaknya jual pulang, nukar, anaknya jual, nukar. Itu badagang. Kalau batarnak nih, ini kada kaya itu. Tuh, jadi harus diketahui kan itu, jangan kada ada masuknya, lalu dilihat dahulu. Tapi mun inggat urang, modalnya urang hanya manyuruh paliharaakan, kadada hukum zakat, nang wajib bazakat tuh bus. Kita hanya tukang gaduh. Apa nang dizakati tukang gaduhakan aja. Mbah milik urang kalo tu lain milik saurang. Jadi syaratnya milik saurang. Urang baayam nih kaya itu kalo tu. Masuk ayam, bus ada, kita gaduhakan ja. Sampai waktunya datang mobil urang, ambil urang ayamnya, kita tatinggal. Kada apa-apa ai. Parai lalu, oh, kecuali ja bus kada apa-apa, tinggal 40 ikung ayam kita am. Umpama sadidikit pang kada kawa ai pada wan bus. Ngalih jua pang bagaduhan ayam nih. Tangalih lah tuh, karena milik urang. Bah, umpamanya nih milik urang bus tadi, bagi dua, jual ka bus saparu, jual ka urang kampung saparu. Kita bahianat ngarannya, hukumnya haram. Kayapa kaya ini hukumnya? Ada apa ai? Kacuali ada parjanjian, jar Bus, aku saanu ikor aja, sisanya tasarahmu ai. Nah, itu sudah. Kada ja, kami larang pupuk ai, kanapa hakun gaduhakan? Bus sudah manjulungi duit untuk nukar pupuk dan mamalihara. Sakalinya balarang, batagih lawan Bus, kada mau Bus, udah ai ayamnya jual. Kada boleh tatap. Karena kita di waktu parjanjian, kanapa hakun? Urang didangarakan Bus pina mangaras-ngaras ni, ini ada main politik Bus ni. Pina manjulung-julung. Sabulan berikutnya naik. Berarti situ politik urang. Kita tahu bagaduh haja. Ya, harus balajar jua sabaik-baiknya. Bah, kayapa ini? Maka ujar urang bajual ayam, urang bagaduh ayam, kakaya itu aja kami, ujar sidin, tahu jua pang di mana kah. Han kayapa, kada diapai kalo tuh. Yang iyanya kan mudahan salamat dunia, mudahan salamat dunia akhirat aja. Nah, dan hidup nih kada diapai jua. Kada urang bunguli kita, kita bunguli urang. Kaya apa kaya itu pang dah ngalih ai. Ih, lain kaya apa hidup pang jar. Apa ya, ayu ai sudah lah itu nah, astagfirullah nah lagi. Kada kawa nya haram tu tatap haram, nya halal tatap halal, cuma salah tatap salah. Tapi kita mudahan salamat dunia, kaya itu nah lagi. Hidup nang ini kaya kada apa ya. Salama hidup kada lepas dari dua hal. Mun kada bapahala badusa, itu pang sudah. Unta, unta ni sangat mahal harganya, itu. Ini kalau jadi apa, jadi bos besar unta, cuma kada kawa hidup di Indonesia. Kanapa? Makanannya awan wadahnya kada cocok. Unta ni panasnya, kita banyak banyu. Nah, kada cocok lalu dingin. Bisa paling 2 hari garing unta, nah manggigil. Inya patuh di padang pasir. Diandak di nang hutan belantara bisa. Wal baqar, sapi. Sapi kawa hidup tampat kita. Kalau di Kalimantan, nang banyak hidup adalah karbau. Kalau sapi, ada aja sadikit di selatan. Di timur ni manukar aja tatarusan, urang baduit pang timur ni. Selatan tu urang bagaduh, daerah Danau Panggang ka ujung atas Bararawa tu, bagaduhan karbau. Tapi di sungai, di rawa. Hidup aja sampai wayah ini aja kita masih aja urang bagaduhan. Kalangnya itu, kalang bahasa sana, tampat guringnya nah, di tangah danau. Tapi bisa bakunyung karbaunya. Kita nang di Balikpapan ni tajunakan tinggalam bulat. Karbau timbul kepalanya nah bakunyung nyubarang sungai. Padahal barat banar awaknya tu, cuma kayapa Allah Ta'ala maulahakan. Kawa aja. Inya Allah Ta'ala jua kalo nang bakuasa tu, dipipikirakan awak sapikul, batis halus, bakunyung di sungai, paling 5 manit tinggalam. Barat awak, ini kawanya nah nyubarang. Bisa kamana-mana bajalan. Urusan badirianan di sungai aja. Wal ghanam, dan kambing. Itu mun bisa nah, tiga ini cuma ditinggal tadi unta tu kada kawa tu, sapi, kambing, kita kawa nih, bahasa urang bahari ada cirinya ujar urang. Lalu urang dahulu kaya apa? Kapalanya pariksa dahulu, jar kapala dipariksa urang. Handak bagaduhan nang karbau tu. Pariksa, putarannya aja, sautingannya kada kawa nah ini, garing kena. Harus dua aja putaran nih. Pusaran nang di kapala tu dua. Rupanya kaya apa kah tu paham ja jua. Urang bahari pang itu, mun nang anu kadada pang bacaannya di kitab mana kada suah jua batamuan. Mun beisi pusaran putaran di kapala ni, nah, rambut tuh dua uting kawa begaduh petanakan, kadada jua. Cuma urang bahari aja. Rupanya biar dua nitu tajagau saikit. Rambut gin pina karas potongannya. Nang pina lama, mbah begaduhan tu mun kada jagau, jajaknya badahulu kita. Jagau tu hanya kekuatan diri nah, padahal sama ai pada takutan jua mati. Cuma ni nah kekuatan itu akhirnya sapi itu melamah. Dah, sapi bisa mengutani aja jua. Mun kita pina lamah-lamah minta, bukah badahulu. Kaya apa handak manggaduh? Kambing ja bisa manyaruduk. Nah, ini kan harus anunya, tapi babarkah dengan ada hukum zakat di situ. Nah, kitanya ini, ya itu tadi pang teh. Kita apa kada tapi kana tanah licak sedikit, 10 kali mambasuh. Anu, ujar, bisa masuk kaina ada, kan macam-macam. Urang batarnak tu ni awak babau, badan bakuang tanah licak. Pokoknya biar kada babau sapi, jangan bagaduhan sapi. Kaya itu urang bahari baru bahasil. Gaduhan kambing, mun kada awak saurang babau kambing, jangan bagaduhan kambing. Kada mau jadinya, jadi lalu kita kada mau urang patuh nang duduk di kantur aja bagaduhan kambing, bah. Kada cocok. Amal mutan minasy-sya wal zaba wal khail wal hamir, fala zakata fiha. Adapun yang kalahirannya aja sama mirip, lahirnya kaya kambing tapi di hutan, kambing hutan ngarannya, atawa mirip kaya sapi, nah, kijang, kuda, dan kaladai. Itu kadada bazakat. Kanapa garang? Karena memang kadada ditandakakan. Itu hanya mirip aja. Itu disebut kalahirannya. Kemudian atsani as-saumu fala zakata fi ma'lufatin wa yanbaghi an yakuna nisaban kamila. Situ aja sambungannya, atsani as-saumu. Ini sangat panjang pembicaraannya. Isinya adalah apabila kita berusaha bersungguh-sungguh, teliti dan waspada. Isinya itu aja. Jadi hukum ini sangat banyak, putar kanan kiri apa semuanya. Maksudnya waspada. Kalau handak akhirnya berhasil, itu aja. Karena ianya berhasil, tak berusaha apa aja, terakhirnya berhasil. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, mengabulkan hajat-hajat kita, melapangkan urusan-urusan kita, memudahkan kepada kita rezeki yang halal, mensehatkan badan kita, manjangkan umur kita, selamat dunia akhirat, terhindar dari bala bencana dan penyakit, mati dalam keadaan husnul khatimah. Allah mengumpul dengan para kasihnya, anbiya wal mursalin, auliya wa syuhada wa salihin, dengan berkah wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah, bi sirri suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa sallim, radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi Rasulillahi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil mauti, wa najatan minan nar, wa afwan hisab. Rabbana qulubana ba'da idh hadaytana rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.